Evet, bugün 1 Eylül değil mi? Bugün 1 Eylül 2025. Yani normalde bu videoyu akşam çekiyoruz ama o kadar çok şey oldu ki 2 saatte ben akşam bekleyemeyeceğim. Zaten babama anlatacaktım hani neler yaşadığımızı. Kahvaltı yaparken sizlerle de paylaşayım diye düşünüyorum. O şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ya 2 gündür misafir alıyoruz. Hani böyle neydir o? İşte pazartesi, cumartesi sabah Jila vardı okul müdürü ve eşi. Pazar günü buradaki 2 tane Kanadalı hocamızı aldık misafir olarak. Olarak. Hani buraya gelen 2 tane Kanadalı erkek var. Yani olarak biri Kitchener-Waterloo'dan gelmiş bizim geldiğimiz yerden. Biri de Newfoundland'den tarafından. Onları aldık. Onlarla hani muhabbet, sohbet tanıştık bayağı bir. Ve yani bugün için ne yapacağız diye düşünüyordum. Hatta şöyle, işte baba dedim hani sabah bir şeyler dinleyelim, bir şeyler okuyalım. Hani 2 gündür yatay büyüme yapıyoruz, insanlarla tanışıyoruz. Bugün de işte dikey büyüme yapalım gibi ben yapmıştım. İşte sabah 8 gibi kalktık, uyandırdım babamı. Bir şeyler açtık, hani Kur'an-ı Kerim açtık, dinliyorduk. Bir anda kapı çaldı. Saat 8.30-8.40'tı galiba. O öyle miydi ya? Daha mı geçti? Yani en fazla 9'dur. 8.50 kaç? 8.59'dur yani. Ben 2,5 saattir mi yok? 2,5 saat. Neyse kapı çaldı bir anda. Yan komşu geldi. Hadi bir town gezisine var mısın dedi. Kasaba gezisine götüreyim seni dedi. İlk bir çekindim tabii. Ama tabii dedim hani hemen atladım. Eşi de arabadaydı. Mika. Mika bizim okuldaki buranın yerel dili hocası. Sonra başladık çıktık yola. Ben 5-10 dakika hani bulunduğumuz town'u gezeceğiz diye düşünüyordum. Sonra bir çıktık. İşte doğru hani burası Sanirayak bulunduğumuz yer. Haritada dümdüz aşağı indik yani. South'a doğru indik aslında. Arabayla gidiyoruz. Efsane bir offroad yaptık. Yani böyle hani araba bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. Hani normal yolda gidiyor biraz. Sonra yoldan çıkıyor mesela. Araba çok sağlam zaten. Truck hani car deme diyor. Bunlar car değil diyor. Burada car yoktur diyor. Burada truck vardır diyor. Hani araba yoktur. İşte traktör şeylerinden. O 4x4'ler arazi araçları yani. Bir offroad yaptık. Hayatımın en güzel offroad'uydu yani böyle yani zaten offroad yapmaya gitmiyoruz ama yani mantıken offroad yapıyorsunuz. Ondan sonra bana ilk götürdü. Burada 2. Dünya Savaşı'nda kurulmuş olan şeyler var. Nasıl diyeyim? Radar var 2 tane kocaman. Buradan görünüyor. Onların yanına gittik devasa. Hepsinin videosunu çektim zaten paylaşacağım. İşte mesela 2. Dünya Savaşı'ndan sonra hani artık bir işe yaramayınca onu yapmışlar. Çünkü yeni radarlar yapmışlar. Daha modern. İşte böyle beyaz top gibi duruyor. O da video fotoğraflarda var. Ama demiş hani buranın insanı hani onları yıkmayın. Çünkü uzaklardan hani biz onları görebiliyoruz. Hani nerede olduğumuzu belirleyebilmek için güzel bir şey anlamında hani kalmasını istemişler. Orada da şu an mesela neydi bir kuş adı söyledi. Onlar orada yapıyormuş hani nest yapıyorlarmış. Kış yani neydir o yazın dağlara doğru gidiyorlarmış daha soğuk yerlere. Ondan sonra kışın gelip orada yaşıyorlarmış. Hatta ayaklarında tüy falan yok. Hani nasıl hayatta kalıyorlar diye Mika bile sordu yani orada. Olarak. İşte orayı gördük. Ondan sonra daha ileri gittik. İnsanların kabinleri var böyle küçük küçük kendilerine tahtadan kulübeler yapmışlar. Hani böyle şehirden uzaklaşıp işte internetten, telefondan, her şeyden uzak. Zaten internet direkt çekmemeye başladı. Telefonda hiçbir servisim yok. Bir iki tane aplikasyon öğrendim. Hani internetsiz ortamda hani nasıl yön bulacak, nasıl kullanılacak aplikasyonlar. Buranın kullanıldığı özel. Sonrasında balina kafatası gördüm. 2 tane kocaman. Böyle demir hani balina kafatası böyle gerçekten sadece kafası bu dedi. Hani bu balina çok çok büyük ve bunu avlamak için hani geçen sene izin alamadık mesela dedi. İşte bu sene de alamadık. Bir sonraki sene için izin aldık dedi. Mesela bir sonraki sene bu balinadan bir kere daha avlayabileceğiz dedi. Normalde beyaz balina işte izin çıkıyor her zaman. Hani senede bir 5-10 tane. O balinadan hani en fazla 3 tane izin veriliyormuş senede avlanması için. Devasa bir şeydi ya. Yani kafatasının şöyle şu açısı bir arabanın yanı kadardı yani. Şu duvardan şu duvara kadar bir kafatası var sadece. Böyle hani vücudu bilmiyorum yani olarak. Ondan sonra işte orada artık toprak var. Otlar var mesela. Birkaç farklı çeşit ot var. Mesela böyle kırmızı bir ot var küçük. Hani böyle yaprak. Bu yaprağı şuna kullanıyoruz dedi. Sarı bir tane ot var. Bu sarı otu işte hani recently
Hani sağlık tıp alanında şöyle şöyle kullanılıyormuş işte deniyoruz falan dedi. Deneniyor dedi. O toplamak yasak mı onları? Ha yok her yerde var toplamak yasak değil. Hani hani kaynatıyormuşsun otu, içiyormuşsun hani gerçekten seni daha iyi yapıyormuş. Mesela işte kanser hastalarını daha iyi hissettiriyormuş falan filan diye denemelerini anlattı işte Mika orada. Ondan sonra daha da ileri gittik. Yani ben kutup ayısı arıyoruz aslında. Bana kutup ayısı göstermeye çalışıyorlar. Tabii canım. Yani bütün şey kutup ayısı arama şey üzerine aslında. Hani bana küçük küçük gösteriyorlar. Mesela işte bir şeyler var. Beyaz kuğular var. Çok güzel böyle beyaz kuğular gördük. Hani bunların eti çok güzelmiş diyorlar diyor ama yakalaması çok zor bunları diyor. Hani vurması çok zor. Hani ondan dolayı daha hiç yiyemedim diyor. Ama yasak işte, değil miymiş? ya yok yasak değil yani şey olarak bakıldı. Vay be. Allah Allah. Elimizde dürbün var. Dürbünle kutup ayısı bakıyoruz ama hiç bulamadık. İşte orada mesela eski yerleşim yerlerini anlattılar. Yani taşlardan insanların yaptıkları evler var. Onları gösterdiler. Baba bu arada bakar mısın? Bir kamerayla kaydediyor mu? İyi miyiz? Okay good. Çünkü ekranı bu sefer çevirdik. Daha kaliteli video olsun diye ön kamera değil arka kamerayla çekiyoruz. Geliştirdik kendimiz diye. Sonrasında ne gördük tam hatırlamıyorum. Ya işte hani gölleri, küçük küçük göller var. Mesela buranın su kaynağının neresi olduğunu öğrendim. Hani buradaki suların nasıl geldiğini, ev sistemlerinin nasıl çalıştığını, işte pompalama sistemi, işte kirli su sistemi, şu sistemi. Mesela bizim baba şey var ya su ve işte sewage. Yani kirli su ve doldurup boşaltıyorlar. Bu kiraya dahilmiş. Onun için bir şey ödememize gerek yokmuş. Sen biliyor muydun onu? Birisinin kiraya dahil olduğunu biliyorum da hangisinin dahil olduğunu Yani kiraya dahilmiş ama diğer eski evlerde hani insanlar hani aylık ödüyorlarmış ama tabii onların kirası daha ucuzmuş. Şey olarak bakıldığında hani burası yeni ev modelinde olduğu için. İşte ondan sonra o şeyi gördüm. Temiz su kaynağını gördüm. Hani olarak. Buradaki bütün sular içilebilirmiş zaten. Hani göl olarak gördüğün tüm sular içilebilir her yerden her şekilde. Ama kutup ayısı bulamadık. İşte başka bir zaman inşallah. Sonra buraya geri geldik. Yani bayağı bir gezdik aslında hani videoları çektim şu an belki bazı hatırlamadığım şeyler var. Geri geldik buraya. İşte yolda bu arada çok güzel diyaloglar oldu yani eski insanlardan, kültürlerimizden, nasıl diyeyim hani yani böyle işte biz burada buna inanıyoruz. Biz işte mesela Hristiyanlık bize gelmeden önce biz şamanizme inanıyorduk dedi. Hani bizde de gök tanrı inanışı var dedim bizim hani ancestorlarımızda. İşte İslam bize introduce edilmeden önce falan. Aramızda o kadar çok hani benzerlik var ki kültür olarak. Tek fark hani biz biraz bir yerde hani o hayvancılıkla beraber hani yani nasıl diyeyim tanıştırılmışız. Toprak, bitkiler, hayvancılık. Yani burada böyle bir şey yok. Burası full hani hayatta kalma ve hani yaban hayvanları üzerine olmuş. İşte bizim grizzly bear'larımız hani bizde mesela hani kahverengi boz ayılarımız var. Onların işte kutup ayıları var. İşte bizde tilki var. Onların Arktik dedikleri hani kutup tilkileri var. Burada da mesela kurtlar var. Hani olarak ve hani mitolojilerimiz, işte hikayelerimiz, kahramanlıklarımız birbirine çok benzer. Sadece biz biraz daha ılımlı bir toplum olmuşuz zamanla çünkü toprakla tanışmışız. Hani bitkiyle tanışmışız. Biraz farkımız oradan geliyor. Bayağı bir İslam hakkında konuştuk. Haftaya pazar günü sabah kahvaltıya davet ettim onları. Sabah 9'da gelecekler hani gelebilirlerse. Çünkü hani burada şöyle bir kültür var. Eğer hava güzelse ve ava gidilecekse her şey iptal ediliyor. Bunu zaten söylemiştik belki videonun bir tanesinde. O yüzden hani son gün bir daha konuşacağız. Bir de Mika 11'de kiliseye gidecekmiş. Kilisede görev varmış. Ben de gelebilir miyim dedim. Olur tabii dedi. Saat 9'da burada kahvaltı yapıp 11'de onunla kiliseye gideceğim. Hani beraber de gidebiliriz ya da ben giderim yaparız. Hani orayı da görmek, tanımak istiyorum. Bayağı bir konuştuk hani İslam'la alakalı, şeyle alakalı. Bana hani geri dönerken yolculuğun sonunda sordu. Sen terörist değilsin değil mi dedi. Böyle olarak. Ben de dedim ki kendi ülkemde bir terörist olarak hani isimlendiriliyorum dedim. Neden dedi? İşte öğretmen babam dedim. İşte Türkiye'de şu an bir sürü hakim, savcı, işte journalist, haberci, gazeteci, televizyoncu falan hani hapiste dedim. Yani bir ara uzun anlatırım istersen dedim. Ama dedim hani işte hani dünyadaki kötülük, diktatörlük vesaire diye konuştuk böyle hani biraz havadan sudan. O soruyu niye sordu? Yani ya hani böyle hani nasıl? yani bir hani duruyor muhabbet ediyorduk normal hiç açılmadı aslında. Ya bir anda öyle sordu. Hani hani sen hani burayı bombalamayacaksın değil mi dedi.
böyle şey olarak. Çünkü ben hani şeyden bahsettim, hani İslam'dan, hani ben Müslümanım dedim. Konu oradan açıldı, bir şeyden geldiler, ben Müslümanım dedim. Şundan dolayı falan. İşte o konuyu açtı. Hazreti İdris Aleyhisselam'dan bile bahsettim. Niye? Çünkü hani putlardan bahsedildi. Hani putlara tapma vesaireyi tartışırken o nereden çıkmış biliyor musun diye, mesela Hazreti İdris Aleyhisselam vefat ettiğinde, ikinci peygamber, hani Hazreti Adem'dan sonra vefat ettiğinde hani çok sevilen biriymiş. Şeytan da o topluma gelmiş. Hani rivayette böyle anlatılır. Şeytan da o topluma gelmiş, demiş ki size bundan hani taştan bir figürünü yapın. Ki hani anabilirsiniz, hani o sevdiğiniz insanı unutmayın. Evinizin bir yerinde dursun diye. İnsanlar da kabul etmişler. O bir iki jenerasyon böyle yapmış. Ama 3. 4. jenerasyonu şeytan akıllarını çelmiş ve tapmaya başlamışlar. Hani bu sizin bak aileleriniz tarafından çok seviliyor diye vesaire, öyle yani tapma, put sistemi öyle çıkmış bir şey zaten dünya toplumunda, insanlık tarihinde. Yani bir sürü konudan konuştuk. Çok şey öğrendiğimi söyledim onlardan. Onlar da benden çok şey öğrendiğini söylediler. İşte buraya geri geldik. Burada işte ev sistemini anlattı bana işte. Mesela bu bizim hemen girişim sol var ya. Burası bir storage'ımızmış. Bize ait orası. Hani anahtarını isteyin dediler. Orası storage'ınız dediler. Altı da hatta boş demirmiş altı. Hani yani freezer olarak kullanabileceğimiz bir yermiş orası bizim. Hani kışın. Yani direkt, çünkü altı bu merdivenler gibi, yani hava alıyor direkt. Yani orası freezer olarak kullanabileceğim storage. Çok Diğer güzel. tarafın anahtarı bizde yok. Çünkü orası yani şeyle alakalı, yani su sistemleriyle alakalı bir şey. Ve çoğunlukla zaten bizim aramamıza gerek yok mu? Çünkü her gün gelip kontrol ediyorlarmış. Hani water'ı, suyu, şuyu buyu falan filan. Yani bir ekstrem bir durum olursa burada yandığında hani arıyormuşsun, hamleti arıyormuşuz o konuda. Ondan sonra kendi bir tane konteyneri var, videoya çektim. Konteynerini gösterdi, açtı ağzını yan tarafta. İçinde 2 tane snowmobile var böyle, son model. 50 bin dolar ikisi ortalama dedi. Yani shipment'tan dolayı bu kadar pahalı. Mesela bir tane ATV'si var, 32 bin dolar almış. Yani bunun yani 10 bin doları uçakla gelmesinden dolayı 10 bin doları veriyor. Adama dedim sen hani buranın en zenginlerindensin herhalde dedim. Yani iyiyiz dedi, hani öyle demesek de iyiyim dedi yani hani şey olarak, maddi olarak. Bir sonrakine beni bu sefer South'a götürdü. Hani South işte güneye götürdü. Bir sonrakine North'a gideceğiz dedi. Hani bir sonraki gezimiz North'da olacak dedi mesela. İşte ben de böyle çok mutlu oldum, çok şey yaptım. Hani ayrılırken dedim. Hani bizim kültürümüzde dedim hani biz insanlara teşekkürümüzü, saygımızı, minnetimizi belli etmek sarılırız dedim. Hani sana sarılabilir miyim George dedim. Ve o da tabii ki dedi. Mesela sarıldım falan George'a, yaptım. Böyle çok güzeldi yani çok bugün yani hiçbir şey yok. O ne be? Bu nereden çıktı bu bir anda? Sen bitir, ben anlatayım. Abo Ben yani. oturmadım sen gidince. Vallahi bugün çok dolu geçti benim için. O yüzden hemen bu heyecanla videoyu çekmek istedim. Buyur baba. Sende ne var? Ben kahvaltı yapayım biraz. İkram gittikten sonra ben de kalan videoyu seyrettim. Ondan sonra tabii uykum geldi. Yattım. Oo! Sonra kapının çalmasıyla bir uyandım, sıçradım şöyle. Kapı çalındı. Gittim kapıya. Açtım. Yaşlı bir bayan var kapıda. Elinde de 2 tane duruyor. Bir tanesi bu fok balığı. Bir tane de herhalde balina olabilir taştan. İşte bunları bana anlattı. Ben de çok anlayamadım. Satıyor mu, hediye mi etmek istiyor? Hani yeni geldik biz buraya. Belki ondan olabilir. Ondan sonra ben bayağı bir şöyle inceledim, sağına soluna baktım. Sormaya da çekiniyorum. Hani satıyor mu, yoksa hediye mi etmek istiyorsun gibi. Sonra işte bir 60-80 falan 60-80 gibi bir şey dedi. Yani bu ne dedim 60-80? İşte ben bunları satıyorum dedi. İyi dedim. Ondan sonra bu ne kadar dedim. Bu işte 40 dolarmış. Diğeri 60 dolar. İkisini alırsan 80'e mi dedi veya 100 dolar. Ondan sonra nerede oturduğunu sordum. 316B'miş zannedersem oturduğu yaşadığı. Bunu aldım ben de. 40 dolar verdim buna. Yani mutlu oldu baya. Teşekkür etti. Ondan sonra gitti. Bakayım. Taştan yapılmış. Taştan.
Yani el yapmasıdır herhalde. Şöyle Evet. koyayım yakın görsün. Evet. Vay be, vallahi bugün çok Böyle. böyle enteresan bir güne başladık. Saat daha 12. Yani birkaç saate okula da gideceğiz bugün. Bakalım inşallah haberdar ederiz sizlere. Şimdi Ve bir şunu söyledi, bu kar, mesela dün kar yağmıştı, kar erken yağdığını söyledi. Normalde ne zaman yağıyor dedim. Yani Ekim'de yağıyormuş kar. Bu sene çok erken yağdı dedi. Hayırlısı bakalım. Evet, çok erken bir kar görmüş olduk. 31 Ağustos'ta. Evet, Eylül'e girmeden kar da görmüş olduk. Bunu da şey yapalım. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.